Good morning, brothers and sisters in Christ. Let us all stand for the Angelus. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, "You shall conceive by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Let us all kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
sang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ningyatu, ban kaya munye, gana papatutu. Anting meto nga pamilya, may tipon tamo, king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal a espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Heso Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakyagom ning banal a espiritu, manatili kay kayungan. At keka ang timur, Maya paabak po kay kayungan. mayapayabak po among, Bata mo pong maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryong umetang gampanan, ganakantala po rin kaya katang pamagkulang arapan ng Diyos at arapan da ring kaparang tao. Ikang may tuburan ban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Gino pakalolo. Gino pakalulu, Ikang dinatang bamulang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalolo. Kristo pakalulu, Ikang mamilatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Gino pakalolo. Gino pakalulu, Ing Diyos alubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, kekala, mikakameto nga kaisipan, ding sablang talasuyo mo. Pagkalub mo sana king ding sablang anak mo, nula pa man ka rin, luguran dala rin kautusan mo, at pakimbutan dang pengako mo. Ban kanita agyang busal ning pamibayo ning sabla, ketiking yato, ring pusura manatili la pamuring makatingid, king tune kanwanan. Itiadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyem po ang mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal na espiritu, manggaman, king alang angga. Amen. Pamamasang ibad king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, burigong ibalita kaya kayo, ingarapat ning lugod ning Diyos karing iglesia ning Macedonia. May subok la king kapamilatan ding dakal akasakitan adelanan da. At lipat ning karelang pamagkasakit, masayala pamurin at makabuklata puso king pamagkalub. Kusa lang lub minambag, emo king agyura, nune may git pa king agyura. Balo ko iti uling peki sabirang mayap kako, king dinan lang pamikatagon, sumaop karing kapatad king Judea. Minigit pa king asahan mi, binyera ing karelang sarili, mumuna king Diyos, at kay batke kami, agpang king kapuryaning Diyos. Uli na niti, peki sabyan niya itito, antining ya ing meni muna kaniti, king saupa na kayo, angga king agampanan nyo, ing pamanyapat mayap, ayan ti kaniti. Pikabalwan kayo, king pamanyal pantaya, king pamikalat yu, king maya pabalita, king kabyasnan, king kasipagan, at king kekong lugod kaya kami. Sikapan yung manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian ya ing Ginoo o kaladwa ko, uling malam ya. Purian me inginu o kaladwa ko, uling malamya. Purian ke ing Ginoo kabang mabiyeko, dalitanan ke ing Diyos ke kaban ning biyeko. Purian me inginu o kaladwa ko, uling malamya. Mapalad ya ing taong sa sopa ning Diyos ng Hakob, at manalig king Ginoo,
akeyang Diyos, ing migrilang king banwa at king yato, at king dayat malat, at king sablang at chu karela. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko uling malamya. Tapatya kapilanman potang mamatulya, papandigya karing malulupig, yaing babye pamangan karing danupan, ing Ginoo a matitimawa karing bihag. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko uling malamya. Ing Ginoo yaing pasalamata karing bulag, babangon no ring mebigo, ing Ginoo ingatano ring dayuan, at sa sopan no ring mebalo at menga ulila. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko uling malamya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing tutupad karingamano ng Kristo, maging ganapya, king lugod, king Dios. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. at keka antimo. Pamamasa king mayap a balita agpangkang San Mateo. Ligay keka o Ginoo. I Jesus nga na karingkeyang alagad. Dimdam yun namang mesabi, luguran mo ring kakaluguran mo, pikasaman mo ring kasalang mo. Dapat ngeni sasabihan ko ke kayo, luguran yo ring kasalang yo, at ipanalangin yo la ring lulupig ke kayo, bakong maging tunay ng anak ning ibayong at syubanwa. Pablasang ing Diyos, paboreneng saslag, ingkeyang aldo, karing marok, at karing mangayap ataw, at babaldug na ing uran, karing darapat mayap, at karing darapat marok. Nanong ablas, ingkekong panenayan king Diyos, nung luluguran yula, reta mong malugod ke kayo. Agyang ding talapan yung ilbuis, makanyan ing daraptanda, at nung ding kakaluguran yu, ila mong bukod yung pakisabyan, at tinwaring karaniwan kanita. Ang giyang ding pagano, makanyan la daraptan. Inya, sukat kong maging ganap, antimo ingipayong at syubanwa. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekayungan. Kumusta ko po? Pasukan na po, rin kaya kayong anak. Lilob na po kanyan. Opo, kaya po, isusundo tala pong pangadi, ban kanita, misopan la, king grasya ning banal espiritu, king bayong banwa, ning karelang pamagaral. One time po, meron pong pinalan niya sa akin. I was asked to give the sacrament of anointing of the sick to this sick person. And apparently, ito pong may sakit na ito ay stage 4 breast cancer na po siya. So, I offered, I gave, I administered the sacrament. Pagkatapos ko pong nilanyahan itong taong ito, nagkaroon po kami at least time to be alone together at magkwento man kahit papaano. And I cannot forget itong kanyang nasabi during that time. Ang sabi po niya, among gusto na pong mag-give in, gusto na pong mag-give up ng aking katawan. Di sana ako pong sumuko nga na. Kaya lang po, yung mga kapamilya ko, ayaw pa po nila akong i-give up. Gusto pa po nila akong ilaban. Gusto pa nila akong makasama. Pero po, kung ako yung tatanungin, gusto ko na pong mag-give up. Gusto na pong magpahinga ng katawang lupa ko. Ko na po agyo nga na. Pinapakinggan ko lamang po siya. But then he also continued, pero among, parang hindi ko kayang ibigay pa sa sarili ko yung gusto kong magpahinga na. Tinatanong ko yung sarili ko, bakit? What makes hard for me to give
up already? Bakit hindi ako mapanatag pa rin? Kahit sinasabi ko po sa inyo, gusto ko nang magpahinga. Meron pa po sa akin yung mabigat. Meron pa po sa akin yung hindi ko maibigay. Again, I'm just listening to him. Listening what will be the next words that he would say. Hanggang siya din po ang nagbigay ng sagot dito po sa kanyang tanong, bakit napakahirap sa kanyang mag-give up o magpahinga na kahit gusto na niyang magpahinga. Ang sabi po niya, baka po heto po yung galit ko sa mga taong sa isip ko, pinatawad ko na. In my mind, I already forgave these people. Those who have hurt me, those who have harmed me, petawaran ko no po, at balo ko karela alanay ta. Pero, kinkilub-kiluban ko, sa loob-loob ko, nandoon pa po pala yung galit. Dala-dala ko po pala yung galit na iyon. Ang sabi pong ganon. I do not know, but in my mind I have already forgiven them. But in my heart still, I hold that grudge. I hold that bitterness. I hold that resentment. Mukha ko pa rin pala karela. Palagi ko, ito ang hindi makapagbigay sa akin ng pahinga sa loob-looban ko. Kaya napakahirap sa akin ang mag-let go na. Dahil pala dito sa bigat na hanggang ngayon, dinadala ko. Lonyo po angga palaking kamatayan, hanggang pala sa mga huling sandali ng iyong buhay, when left unaddressed, that hurt can still linger in you. At siya pa rin pala itang sakit ay ita, na pwedeng muli king muwa mo, king taong ita. Kahit sa isip mo, sabi mo, napatawad mo na, kahit alam ng mga taong itong pinatawad mo na sila, but if that does not come from the heart, really, nandoon pa pala ang galit, nandoon pa rin pala ang puot. In the gospel that we have heard, Jesus continues raising the standard of being a Christian. Kahapon po, nagsimba po kayo, narinig po natin kung paanong heto daw po ang kalakaran ng mundo. Gagawan ka ng masama, di gawan mo din ng masama. You will fight back to those who have aggrieved you. Yan po ang standard ng mundo. But Jesus says, offer no resistance. Instead of paying back to that person with evil thing as well, why not pay good to that person? Palitan me, inga kasanayan ning yato. Labanan meng usto. You pay good rather to that person. Yun po ang paanyaya kahapon sa atin. Pero ngeni, tungkol naman po sa mga taong nang away sa atin, dening meka pa na sakit loob kaya katamo. Now Jesus offers us to love your enemies. Luguran la, ring meka dapat marok ka. Luguran la, ring meka dapat matsura ka. Love your enemies. But again, that must be easier said than done. Masaguling pakiramdaman, pero masakit gawan. Ang daling pakinggan kasi nga galing kay Jesus. Ito yung kanyang utos. Pero kapag totohanan na, kapag sa mismong paggawa na, it's still something that is difficult for us to do. Luguranin kaya kang kasalang, nganapin. Yes, that may be a hard thing to do, ang magpatawad ng kagalit mo, ang magpatawad ng mga kaaway mo, pero gaya po ng kinakwento ko kanina, it's also a reality that, yes, it may be hard to forgive, and perhaps you have forgiven that person in your mind, but it's also a reality na pwede mo palang dalhin ang galit na yan, pwede mo palang baunin ang puot na iyan hanggang sa bingit ng kamatayan. You may still bring and nurse that grudge in your deathbed. And when left unaddressed, it can go on until your death.
Katutuan din po pala ito. Ang gaking kamatayan, babakalan mo. Nung eka talaga migpatawad, iba't king puso. Unless you forgive from the heart, you still bear that grudge, you still bear that anger. Kaya po, notice, ang sabi po ni Jesus, love your enemies, pero meron pong katuloy, pray for those who persecute you. Notice the wisdom of Jesus. Alam po niya yung mahirap para sa ating magpatawad. Alam po niya na dala-dala yung galit, dala-dala yung puot. Pwedeng manatili yon hanggang dulo, gaya po nung kinukwento ko. Love your enemies. Pero, itang katuglong na, baka yun po ang makakatulong sa atin para magawa natin ang kanyang pinag-uutos sa atin. Pray for those who persecute you. Tatanong nyo na po ba iyon? Kasi nakafocus lang tayo doon sa kapag naririnig natin itong ebanghelyong ito, to love one's enemies. Ay luguran ko pala rening kasalang ko, luguran ko pala rening kapate ko. But oftentimes, the other statement is left unnoticed. May papansinan. Pray for those who persecute you. Pangadi mo la, dening kasalang mo. And have you ever asked, nano ing pangadi mo para karela? Ano ang ipagdarasal mo sa kanila? Heto pala po iyon. Ang kapayapaan din ng kalooban. That peace that you would also wish for them to have. Because unless you desire that peace for them, you will also never receive that peace. Nakita po natin sa halimbawa kanina, gusto ko na pong mag-let go, pero meron sa akin ang ayaw pang mag-let go dahil yung kapayapaan na yon, hindi mo pa pala na ibibigay sa iba. Look at such irony. You would never receive the peace that you are yearning for unless you offer that peace to the other. Kaya pala, masakit ing mag-let go para king taong ini. Buri na mo yung may kakapayapaan ni pilubluban. Buri na mo may panatag ni pamisip. Ngayon mamaynawan ng tuluyan. Pero magkasakit ya bakit? Uling king kamatutwanan, ne papala abye, itang kapayapan para ketang taong ito. See? This is perhaps the irony. Unless you offer that peace, unless you desire good for that person, unless you pray for that person, kaya pala pangadi mo lang nga na, you would never receive that true peace that you long for. Love your enemies, nga ng Jesus. Sa neta na ken. Pero ketang kadwa naman, karinta mo mag-focus. Pray for those who persecute you. In other words, desire good for the person. Desire peace for that person. For unless you desire good and the peace of that person, potabakalan mo, ang gaking kamatayan, ingmuwa mo kaya. And until the end, you will never receive that peace yourself. Amen. Talakad tamo po. Manalangin taking Diyos, ban ibuklat no rin kay katang puso at kaisipan, king mensahe ning mayap a balita. Nga tamo pong manalangin, Gino pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin obispo at pari, ing karelang lugod, pamikakapatad at pamamatawad, ipakit da sa kareng sablang Kristiyano, nung nano in tunay lugod Kristiyano, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin politiko,
igalang dosa rin karelang katunggali, at linisan ng politika king kayang sama at karinatan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Para ka rin misisinop sa manglog at ebi sang mamatawad, no de pagkus maninton pamikatagon, ban makapagbenggansa. Balikdan de sana ing maulang diling tao, ami pako king krus, pepatawaran no rin kayang kasalang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Para kaya katangan, parati tala sanang patawaran ding aliwa, badang atak man hindi binungtula ning pamik kasundo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Ngeni adwan tamoy sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Para kay katamungan pong si sino pang mua, inanakit, karing kay katang puso, anyawaran tamo'y grasya ng Diyos, bantunay magpatawad na, ban kanita tunay tamong mikakapanatagan, kapayapan pilubluban. Alata mo sanang anyawaran nun ing kakayap na naman ning kaparang tao. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin. Hoy paming at subanwa, dirinan mo keng pamikatagon ban akong bertimi ing kekeng sarili keka at makapakipagkasundo keka at karing kaparaming tao. Ipagkalob mong makinabang keka niting grasyang yalok mo, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kinggamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning altar ning biyemi, babanalan mo sa ngaduan mi, balang panina pangisnawami, balang isipan at taptan, balang kapurian at kapagnasan, balang lugod at pakama, kinggamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa ngaduan mi. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong dawon matanggapya, arapaning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan sana ni ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyo na, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos ay ipami, king metong mong ayin i Jesus, ami sakripisyo king ulimi, kimtane misan at para kapilanman, ing metong abalayan, a inampun mo. Malugod mula sanang pagkalob ding kalam ning kametongan, ampong kayapan, king banal a kapulungan mo, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabe ya ke kayo, At kaya ka ang timor, itasyo laring pusoyo, makatas na laking Ginoo, pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat, ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing purian, ampong pasalamatan da ka. Kapilan man ampong nukarin man, o ginuba na pa, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ampat nung makanano meng lelangan ning meto ketawan, makanyan miya naman malugod binayo. King kapamilatan ning anak mong pakamalan, uli ring merito ng Kristo, ring sablang lelangan susuyuan da ka, at ding sablang inatbos mo, matulid lang pupuri keka, at metong mong puso, ring banal mo, parang alanda ka. Ikami man kambering sablang anghel, paligayan da kang mipnong yubo, at ngaming ang pupuri.
Banal, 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 ginong Diyos ning upaya, mitmuyeng banwa ating yato king kekang ligaya, Hosanna king kakatas-katasan, nuan niya yung daratang kilagyo ning Ginoo, Hosanna king kakatas-katasan. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Uli ni tay panigapumi, itugtog may ng espiritu mo. Anti mo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala, at para kaya kami, gawa nalang katawan ng pondaya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa ampong kamatayan na, kinwane ing tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulo na, nga na, kuwanan nye iti ikayungan, at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, ami dawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis, pasibayo, pepasalamata na ka at pinuri. Dinuwang ne iti karing disipulo na, nga na, kuwanan niya iti ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling itiya ing kalis, ning daya ko, ing daya ning bayo, ampong alang anggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban kanita, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, meteka, Kristo, sinubli ka mebie, Kristo, datang kang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyangin ning gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, daraon miya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal a espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Leo ing papa mi, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emerito mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mo la, at ding sablang mayango abye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat, magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuwan a Virhen Maria, indo ning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring nuwan mong apostol, at ding sablang banal, ami bibye kalugod-lugod keka, king keka ba ning panahon, apor yan, ampong apaligayan da kasana, king kapamilata ng Heso Kristong anak mo. King kapamilata na, kambena ampon kaya, kagom ning banala espiritu, pupurian dakat parangalan, o Diyos ipanglubos mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. Manalig, king bukod mong ing Diyos, ing makapagkalob kapanatagan, kapayapan pilubluban, kaya katamo. Manalangin tamo ngayon, ikaring ama nung tiro ng Jesus, kaya katamo. Ipami ayat sibanuam, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng lumo kaya tisulip antibanuam, ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, antihing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisaw kintukso, nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi,
ban king kasopan ning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, kabang panayan na pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming i Heso Kristo. Uling keka ing kayarian nating kayo payan, ampon ni ligaya, manggaman, kingalananggo. O Diyos ay pami, ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko yang babiye ko ke kayo. Mula sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunay pansinan mo, ing kasal pantayanan, ning banal akapulungan mo. Layon meng pamayapan na pong pisan metongan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapaan na po ning ginuman tabe sanang parati, kaya kayungan. At keka ang timorin. Pakita mo po ngeni, ing mikakametong tamo, king kapayapan. Peace be with you. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Niyo ing kordero ning Diyos, niyo ing milalakok ing kasalanan ning yato. Mapalad tamo agkatanang makisulo, kingapunan ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na ako. Puso mi megawalang para ke ka o Ginoo, balisala wa balisala ikamuing karatunan Ginoo kenu ke pamunta nyening chula wa chula kekang di nga mano ning kaligtasan di nga mano ning biye at lukon puso mi megawalam para keka o Ginoo, balisala wa balisala ikamuing karatunan balisala wa balisala ikamuing karatunan Manalangin tamo.
O Ginoo, pagkalam mo kaya kami ing lubos a kapaldanan, abubungan ing pakalulo mo, malugod mo kami sanang sopan king pamibebemi, ban king sabla-sabla, akwara kang apamatulan ang pong apaligayan, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Salamat po sa ating communion song inspired by Saint Augustine. Puso mi, medina lang karatunan, king apong Ginoo. Our hearts, our restless hearts, will only find rest in God. And now Jesus offers us a way to be able to have a restful and peaceful heart. Nano po ito? Magpatawad ka. Nano po ito? Anyawaran mo sana ing makakayap at ing kapayapan king kaparang tao. Kanita kapayata, mi payapang tune. Ingino manatili kaya kayo At kaya ka ang timore. at bendisyonan ako po ning lubos mayupayang Diyos. Po rin kaya kayong pamilya at kakaluguran. Ingib pa ang po ning anak, ang po ning banal a Espiritu. Amen. Umena kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.